Aviones militares del ejército de los Estados Unidos sobrevuelan frente a Maiquetía, situación muy similar a la que se vivió en diciembre del pasado año, días antes de la extracción de Maduro. Donald Trump y Delcy Rodríguez dicen amarse y quererse mucho, pero Delcy quedó fuera de la cumbre multinacional que se prepara para ahora, tal cual como Lula da Silva, Petro y Sheinbaum. Entonces, ¿hasta qué punto es cierto ese amor y querer entre Delcy y Donald Trump? Únete a Geopolítica y mira el video completo.